Прыехала во ў Польшу ў госці. Да сяброўкі да сваей, да Мікалаеўны. Во, будет мяне зараз гасціць. Якая модная баба, яна тут 5 гадоў пажыла, во якая баба модная зрабілася. Паглядзіце вы. Пазногці чырвоныя, вусны намазала. Рассказала мне, як добра тут жыць у Польшчы. Калі хочаце паглядзець, паглядзіце на ютубе, ў выпуску будзе. Вот. І раскажаце, як добра жыць у Польшчы. Ага, Ну. а я и в Беларуси была модная, и пазногці мела такие. Гэта ж ты была модна 5 гадоў таму, зараз пажыла б ты на гэту пенсію і была б ты модная Ведаю. тады. Усе Ну. мои каляжанкі уже кажуць. Ну, і вот Мікалаеўна мне тады раскажет, ці выходзіць мне замуж за паляка, ці заставацца тут. Глядзіце на ютубе. О, халера, стара баба, як халера, яшчэ хоча Кавалера! Конечно, дзе ж я старая баба, на мне ўсё шавеліцца. А, шавеліцца, як на мне, волосы толькі дыбам стаюць.